Cik, ambo ni nok nyanyi, mungkin ore lain suaro lebih indah, lebih menarik daripado ambo. Ambo nok cerito yo. Berlaku pado bule Syawal tahun lepah, di cabe Kedalalak, cabe tigo tu, ambo jupo ore gilo. Dok sungguh? Dok pasal bunyi ore gilo. Ambo tok tahu, meme ambo jupo ore gilo. Gilo tu gilo sungguh lah tu. Gilo hok baso jenih gilo 99 kali gilo tu ko. Dio meme gilo aye ku, dio jenih gini aye ku. Dio lalu ko depe merkit Kedalalak dio selok kain. Oh. Dio jale. Gilo, gilo. Oh, gilo ni pun selok kain ni, dio paling kat ni. Sapo gilo? Mung gilo ataupun aku gilo? Ai, kito duo-duo serupo tu lah. Tak dok bezo, tok tahu mano hala. Ai, mung gilo ataupun aku gilo? Sapo gilo? Sapo gilo? Dio kato gitu. Dio kato gitu aye ku. Lagu tu ore kato. Oh, dio kato gitu. Dio kato gitu. Ha. Lo ni ke? Terang baye deh. Kalu aku selok kain depe mu, mu kato gapo kat aku? Gilo. Oh, gilo deh. Ore tengok hino aku jale selok kain. Padahal samo jah denge ore lain. Lo ni rama tino pakai skirt sikak tungging. Mu tengok mano sapo gilo, sapo merek, sapo gilo. Mu gilo ataupun aku gilo? Kito duo-duo serupo tu lah. Tak dok bezo, tok tahu mano hala. Mu gilo ataupun aku gilo? Sapo gilo? Aku berlakon ke? Aku berlakon. Jadi, ore gilo satu hari ni dio lapa aye ku. Mai kito mai depe, mai depe. Acu baye kalu mere nge tue ku, aye ku ni. Toke keda mu nok gi make deh. Lapa. Cik. Cuk. Cuk. Lapa. Tu ke dio tu. Mari lapa. Kalu raso lapa, aku raso sedih doh. Masuk dale keda ore maroh ore supoh. Baik aku tera cari make di tong sapoh. Molek dari pegawa hok duk make rasuah. Sapo gilo? Aku gilo. Itu gilo. Mung gilo. Ye, kalu ore gilo tok mandi dio baung gapo? Oh, kalu ore gilo tok mandi gak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baung ke dio? Bau sunge. Rama ore kato ore gilo busuk sengoti. Baung serupo tikuh mapuh bawoh mari. Tapi ado so hok paling busuk sekali. Jenih manusio hok pesing busuk hati. Sapo gilo? Mu gilo ataupun aku gilo? Kito duo-duo serupo tu lah. Tak dok bezo, tok tahu mano hala. Mu gilo ataupun aku gilo? Aku gilo. Oh. Baik gilo lagu ni cerito. Aye ku. Oh. Ye, kalu mu napok ore gilo, jemeng rambut panje, pakai serebeh. Serabut, serabut. Eh? Oh lah, serabut lah. Serabut. Walau napok serabut, aku tok kuca ore. Tok rajin berebut projek ore cari make. Dale YouTube tok ngato buke-buke. Dale Facebook tok rajin kato kok re. Sapo gilo? Mu gilo ataupun aku gilo? Kito duo-duo serupo tu lah. Tak dok bezo, tok tahu mano hala. Mu gilo ataupun aku gilo? Sapo gilo? Tue ku tok gilo. Mere gilo. Bereti gilo. Kesimpulannyo tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kito tengok ore tu gilo, kito tengok diri kito ni betul-betul betul ko ataupun gilo jugo. Sekian, terima kasih. Ha, kito tunggu. Okey, untuk lagu mulo-mulo kito gi doh merantau ke banyok tepak doh. Negeri Kelate banyok doh. Gi ke Bollywood pun banyok doh sak ni. Mano lagi tepak tok gi? Arak, Arak deh. Arak jauh sangak, naik kapa terbe lamo. Kito gi ke Thailand dulu. วันเพ็ญ เดือน 12 น้ำคะนอง เต็มตลิ่ง เราตังหลายชายหญิง สนุกกันยิ่ง วันลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว คนช Thailand yo ku. Thailand. Maksud dio, kalu gi golok, jange duk masuk tepak tok molek. Tu yo, hok tahu yo. Tepak tok molek tu. Dio ule ayak tulo sebenarnyo. Kito gi Jepun. Jepun. 男なんだろう。 グズグズするなよ。おでこなんでに。おだてるくてろ。 Jepun semata, sebab lambak selajok nok tulih nyapa tu. Kito gi ke Bandung pulok, Bandung, Bandung. Balenggang patah-patah, ngana pi goyang picah-picah, ngana pi bodi poco-poco. Cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana yang kita sayang, cuma ngana suka bikin pusing. Ha. Ha. Hei, balenggang patah-patah, ngana pi goyang picah-picah, ngana pi bodi poco loh lah. Cuma ngana yang kita sayang, cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana suka bikin pusing. Ngana bilang kita dah sayang, rasa hati ingin melayang jauh cija, cija. Biar kita ngana pi bayang, biar na bikin layang-layang, cuma ngana yang kita sayang. Balenggang patah-patah, ngana pi goyang picah-picah, ngana pi bodi. Ha! Awak-awak dulu ya. Cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana yang kita sayang, cuma ngana suka bikin pusing. Balenggang patah-patah, ngana pi goyang picah-picah, ngana pi bodi. Oh! Boleh. Cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana yang kita sayang, cuma ngana suka bikin pusing. Cuma ngana yang kita sayang. Okey, terima kasih. Saya. Halo. Bola weh mace, lepah tu gak kaloh. Hari tu kaloh gak duk nyaloh kat aku. Buat lagu kaloh bangau, gak duk pakat nyanyi. SUK ni tak dok ore lain doh ni. Alah. Oh, kito nyanyi lah so. Bola weh setaro demo. Malu nok nyanyi lagu ni. Ko nyanyi, ko kaloh, ko nyanyi, ko kaloh. Ceh, tanyo bayar ya. Oh, bayar, okey, okey, okey. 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 Bola weh setaro demo, test dulu. Bola weh setaro demo. Oh, sedap berung. Oh, agak ka berung kito naik angin ni. Okey, bola weh setaro demo, gomo Kelate gomo. Boh mai setaro demo, gomo Kelate gomo. Boh mene setaro demo. Semangat anok Kelate. Tok cayo lagi, keno beringat lagu lawe. Oh, bola weh setaro demo. Iya. Boh mai setaro demo. Boh mene setaro demo. Gomo Kelate gomo. Semangat. lagi nelefon. Dio tok cayo soro mu bengong. Weh, nyanyi ke tu. Anok Kelate keno beringat, lagu lawe. Pon lawe setaro demo. Batok, batok, batok. Pon mai setaro demo. Boh mene setaro demo. Azima anok Kelate mitok berkat dari Tuhe. Pon lawe setaro demo. Boh mai setaro demo. Boh mene setaro demo. Omo ate omo. Okey, tok keno tu. Tok keno. Azima anok Kelate, pon lawe setaro demo. Ate halah samo. Boh mai setaro demo. Oh, ni virus ni. Gomo Kelate gomo, Azima anok Kelate mitok berkat dari Tuhe. Yo, keno balik kito. Oh, buke go balik dio.